بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай, иншааллахӀ, кхерарх лаьцна хьахор ду вай, иза а вай Делах тешар юкъе догӀуш хӀума ду иза. Делах кхерар. Делах кхерар, Дела воцчух кхечах кхера мегаш ца хилар, АллахӀах болуш болу кхерамал чӀогӀа. И Дала Къуръан чу хьахдина иза: «إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين», аьлла Дала. Бакъволу а, и шайтӀано шен тӀаьхьенцани, шен эскарцани шу кхерадо шуна, боху Дала. Шу кхерадо шуна. «فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين». Ма кхералаш. ШайтӀан тӀаьхьенах ма кхералаш. Шех кхералаш, боху Дала, шу бакъволу а иман диллина балехь. Делах тешаш шаьш далехьа, шех кхералаш, боху Дала. Кхузахь дуьйцуш долу хӀума, вай ма-хаъара, кхерар а, АллахӀа вай хьалха ма хьахдарий, АллахӀ веза везаш ду вайна вай Ӏибадатехь. АллахӀах кхера дезаш ду вай. Цу юкъахь хила дезаш ду вай, вай Ӏибадат. АллахӀ везарий, АллахӀах кхерарий, АллахӀе къинхетаме сатийсарий, АллахӀе Ӏазапах кхерарий. Цу юкъахь хила дезаш ду вай дин, вай безам а. Ткъа цунаха, иза боху Дала вайга, шех бен ма кхера. Шех бен ма кхера, шу кхечух кхера бакъо йолуш дац шу, боху Дала. И кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду? Кхузахь дуьйцуш дерг Дала дина долу амар, я, масалан, Дала хьарам дина долу хӀума, цхьаннех кхера а лой ма де боху вайга. Я, масалан, Дала ша магийна доцуш долу Ӏибадат, масалан, жин Ӏибадат, я жӀаран Ӏибадат, я цӀуй Ӏибадат. Царах кхера ма кхера боху вайга Дала. ЦӀух кхера йиш йолуш дац вай, я кашах кхера йиш йолуш дац вай, вай велла сагах кхера йиш йолуш дац вай, жинах кхера йиш йолуш дац вай. Цара цхьаъ вайна дийр ду аьлла вай хеташ далехь, оцу хӀуманаш, жӀараш, цара вайна цхьа зе дийр ду аьлла, я, масалан, хьан тӀаьхье дӀахадор ю аьлла, я хьан ризкъ дӀахадор ду аьлла, я хьо вуьйр ву аьлла, хьо кхераш хилча, хьо динах вухуш ву хьо. Динах вухош хӀума ду иза. Цундела Дала, шех кхера аьлла вайга, кхечух вай кхера йиш йолуш дац, АллахӀах санна. И цунаха, вай, масалан, Дала тӀедиллина долуш долу ваджибаш дуй, цхьаннах кхера а делла дита йиш йолуш а дац вай. Ткъа, масалан, хьоьга Дала ламаз де аьлла, фарз тӀедиллина хьуна, я маж дӀахеца аьлла хьоьга. Цхьаннех кхера лой, маж дӀайошкъахь. Я, масалан, хьоьга Дала дика дерг де аьлла, вон дерг ма де аьлла, ала аьлла хьоьга, масалан, кхайкха аьлла хьоьга. Нах дикане кхайкха, вонах юхатоха нах. Цхьаннех кхеравелла, масалан, цхьаммо хьарам цхьаъ деш ган а гина, кхеравелла ца эли-кх ахь цуьнга хӀумма, юхавели-кх хьо, иза а хьарам ду. Иза АллахӀ воцчу кхечух кхерар ду иза. Амма динах вухош дац яра вай хьалха ма хьахдарий. Амма яра, масалан, Дала тӀедиллина долу ваджиб дита-кх ахь цхьаннех кхера а велла. Я, масалан, Дала хьарам дина долу хӀума цхьаннех кхера а велла ди-кх ахь, масалан. Хуьлийла иза, масалан, зина ди-кх ахь цхьаннех кхера а велла, масалан, хьо кхеравича. Иштта долу хӀума хьарам ду иза. И кхерам а хьарам. Цара оха тхо Делах тешаш ду, къемат дийнах тешаш ду олу цара, амма шайна тӀе цхьа жимма а кхерам ма беанехь, шайна тӀе цхьа жимма а хало ма еанехьа, جعلوا فتنة الناس كعذاب الله бо. جعل فتنة الناس كعذاب الله. И да, нахера шена хьадолуш долу зе Дела Ӏазапца тардо цо. То есть нахаха Делах санна чӀогӀа кхера волла иза. Нехан долуш долу, нахера долуш долу зе Дела Ӏазапца дуста волла иза. Эцу метте хьаа Дала билгалдо иза, иза кхоччуш ийман ца хилар. И наха маттаций бен иман диллина ца хилара Дала билгалдо иза. Цунаха тахана, масалан, хьуна цхьаммо цхьа хӀума тӀеӀоттаделлехьа, я цхьа хало тӀеӀоттаделлехь, Дела Ӏазапах санна цунах кхера йиш йолуш вац хьо. Я, масалан, вайн ма хаарий, адаме лалуш дерг хуьлу, ца лалуш дерг хуьлу. Адаме ца лалуш дерг Дала гечдина ду. Тахана, масалан, хьуна цхьа хӀума тӀеӀоттаделли, хьоьга ла ца ло-кх иза. И Ӏазап хьоьга ла ца ло-кх. ТӀаккха иза Дала хьуна гечдеш ду. Амма, масалан, хьоьга лалуш дерг, я, масалан, хьуна цхьаъ лерий, я хьоьца цхьа дашаца цхьа хьо вахьтаӀварий, я, масалан, хьуна цхьа моттарший, окху сон яр дийр ду, вукху вар дийр ду бохуша, дукха чӀогӀа сех сов тӀех кхерам болуша, Дала хьан тӀедина долу хӀума Ӏаддуьту ахь. И хӀуманаш мегаш дац, иза хьарам ду иза. Цундела Дала Къуръан чохь билгал дина вайна, АллахӀах бен кхераш мегаш ца хилара бусулба саг. Кхечу аят чохь Дала билгал до иза: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر» бохуша, Дала хьадалдо иза: «وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله» аьлла. Боккъалла а, болуш болу, Аллахьан шена муьтӀахь болуш болу лай муьлш бу хьуна аьлча, Дала билгалдо. Аллахьа билгалбина уьш Делах тешаш болуш, эхартах тешаш болуш къематдийнах, ламаз деш болуша, закат луш болуша, Аллахьах бен кхечарах цхьанна хӀуманах кхераш боцуш болу лай, уьш бу хьуна боккъала а шена дукха безаш болу лай, боху Дала. И цунаха Дала кхузахь и лай хьахочу хенахь билгалдина-кх уьш Делах бен кхераш бац уьш аьлла. Цунах вай цхьанна хӀуманах кхераш йолуш дац вай Делах бен. Делах доьзна хила дезаш ду вай дог, Аллахьах кхера дезаш ду вай дог, Аллахьан Ӏазапах кхера дезаш ду вай, нахана сагатдан дезаш дац вай. Я наха эр долчу хӀуманна, я наха вайна туьйсуш болу кхераман, я, масалан, нахера долуш долу хӀума дӀататта дезаш ду вай. Аллахьан агӀо ю вай сагатдан дезаш. И цунаха хьадискахь деана-кх имам Ахьмада далийна долу, Аллахь Дала шен лайга эр ду: «ХӀай сан лай, ас хьоьга дикане нах кхайкха, вонах нах юхатоха ца аьллера. ХӀунда ца дира ахь иза?» аьлча, «Я Аллахь, нахах кхеравелла Ӏаддитара ша иза», эр ду боху цу лайно. Аллахь Дала цуьнга жоп лур ду боху: «Со чӀогӀа ма вара, чӀогӀа хьакъ ма вара хьо сох кхера», аьлла, Дала билгалдийр ду боху цуьнга иза. И цунаха вай Делах кхера дезаш ду вай. Делах кхера дезаш ду, уггар хьалха иза хила езаш ю вай Ӏалашо. Амма, масалан, цхьа Дала чудуьллина болу кхерам буй, масалан, акхарох кхерар, я, масалан, шена цхьа цхьанхьа чувужуш хенахь кхеравалар, я, масалан, цхьа Ӏаьржачу бодане кхаьчча кхеравалар, масалан, иштта долу хӀума Дала чубуьллина болу кхерам бу иза. Иза бац вай буьйцу берг. Вай буьйцу берг Ӏибадат тӀехь болуш болу кхерам бу. Ӏибадат тӀехь болуш болу кхерам бу. Аллахьан бен ницкъ ца кхочуш долу хӀуманна тӀехь кхечунах кхерар ду вай дуьйцуш дерг. Ткъа нахана сагатдар, наха цхьаъ эр ду, я наха, масалан, я нахах кхеравалар, я нахана сагатдар, иза а Делан Элчано дика ца дийцина иза. Ӏайшатигара деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من التمس رضا الله في سخط الناس رضي الله عنه وأرضى عنه الناس», боху. Аллахь реза ван некъ ара а баьккхина, нах шена реза ца хилахь а, Аллахь реза волуш волу некъ цо дӀакхоьхьахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана массо а хенахь хьуна нах реза болуш ма ца хуьлу хьо, хьо Аллахьан муьтӀахь хила ма волуьллехь. Хьо маждахь хецча, ахьа, масалан, зудчо духар доьхча, хьо межиге лела волуьлча, хьо Аллахь цхьаъ ван волуьлча, хьуна нах реза ма ца хуьлу, я даже да-нана реза боцучу меттиг шул иштта меттехь. ТӀаккха цундела Делан Элчано боху, хьо Аллахь реза вар хьалха а даьккхина, нах оьгӀазга боьлхахь а хьо дӀаводахь, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахь реза хир ма ву цунна, Аллахь Дала оцу нехан дегнаш реза дийр ма ду цунна. Хьо Аллахь хьалха а ваьккхина, Аллахьца болуш болу безам, цунах кхерар а хьалха а даьккхина, хьо Аллахь реза водахь, Аллахь Дала дегнаш цуьнан керахь ма дай, Аллахь Дала ша реза хир ву хьуна, нах а ша реза бийр бу хьуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта бӀостанехьа дерг а ду, нах реза бан ара а ваьлла, и Делан оьгӀазло елехь цу юкъехь, оцу хӀуманна тӀехь. Масалан, цхьа хьарам болх бан ара ваьлла-кх иза, нах реза бархьама. Муьлхха хӀума хила йиш йолуш ду иза. ТӀаккха и, масалан, хьарам ахча даккхар, риба эцар, муьлхха, масалан, шен нана резаярхьама, ваха а воьдий, кредит оьцу-кх цо, масалан, банкера, шен да-нана резадархьама. Я муьлхха цхьа хӀума машен лачкъо-кх цо, масалан, шен ден, шен да резавархьама. И тогда муьлххачу хӀуманна юкъа догӀуш ду иза. Беран хьокъехь а юкъа догӀуш ду, зудчун хьокъехь а юкъа догӀуш ду, муьлххачу хӀуманна юкъа догӀуш ду-кх иза, масалан. Шен дай-наний оьгӀаз дахийти-кх цо, масалан, шен зуда резаярхьама, масалан. Иштта муьлхха хӀума Аллахь реза воцуш долу хӀума ара а даьккхина, нах реза бархьама, и дӀаводахь, боху Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахь оьгӀазга гӀур ма ву хьуна цунна, нах оьгӀазга бойтур ма бу хьуна Аллахь Дала цунна. И цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай коьрта Ӏалашо Аллахь хила везаш ву вай, коьрта Ӏалашо Дела реза ван, тӀаккха Делах кхерар хьалха даккха дезаш ду вай, кхидӀа долуш долу, мел долу хӀуманел. Цундела вай коьрта Ӏалашо иза хила еза. Делах кхерар а, Аллахь оьгӀазга вахар сагатдар а, и коьрта Ӏалашо хила езаш ю вай, наха хьуна мел чӀогӀа хьуна лиъча а, мел йог хьуна реза хир вац. Хьо цхьаберш реза хилахь а, мел волу саг хьуна реза волуш цкъа-цкъа а, имам ШафиӀис ма-аллара, нах реза бан гӀертара, цкъа-цкъа а хир доцуш долу хӀума ду, цкъа-цкъа а хир йоцуш йолу, кхочуш хир йоцуш йолу Ӏалашо ю аьлла-кх цо. Цунаха вай Аллахь реза веш ву, Аллахь вай реза хилчахьана вайн тоам хила безаш бу, Аллахь вай кхера а кхераша, Аллахь реза а гӀеш вай дӀадахчахьана, иншааллахь, вайна дика чаккхе хир ю. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.